Маршалла ду шуьга, махкахой. Вай тахана дийцаре дан кечдина хаттарш дийцар ца деш дитташ долчех дара, цхьацца йолу сирхонаш вайна юкъера дӀайовлалехьара. Вай хӀума чӀогӀа сиха дицлуш ду. Вайна тахана хазлуш дӀахӀоьттина хӀара мохк гичи, Селхан томара, масех шо хьалха махкахь хилла долу хьал дукха чӀогӀа сиха дицделла вайна. Иза дицдан мегар дац, дицдан гӀерташ-м ду вай, тӀеккха вай кхиамаш санна, делахь а хиллачунна вай дагалоцуш ца хилчи, тӀейогӀучу хенахь дан дезаш долу хӀума дан чӀогӀа хала хуьлу. Кху деношкахь йийцаре яьккхина ю вай хӀинца ТӀехьа-Мартан тӀера Закан-Юрт олуш йолу юрт. ХӀинца хьо ладогӀа ваьлчи, до цхьа бераш вовшех а летта, цхьаммо бат тоьхна, вукхо мара бохийна аьлла, чекхдаьлла аьлла хета долу хӀума дара. Делахь а цунах оцу тӀехь и дижа а ца дуьтуш, цунах цхьа пачхьалкхан тӀегӀан тӀе а даьккхина, цу тӀе политический цхьа басарш тӀе а тоьхна, и деста а дина, дуьненан информаци гӀирсашка а дӀа а, схьа а кхоьссина, арабевлла сихонца вай цхьаболу наха а цхьана телефонаш тӀехь дӀайохуьйтуш, схьайохуьйтуш, цунах доккха эладита а дина, ма-дарра аьлчи, вай мехка а, хӀокху махкахь бехаш болчу нехан а, кху чохь тахана гулделла долчу вай а, телевизоре хьовсуш долчу шу а цӀе цхьа жиммал хийца гӀерташ дӀахьош болх бу. Цхьаволчунна хета тарло, дӀадовлийша хӀинца, шу хӀун дийца дохку, бер леташ хуьлу, дов долуш хуьлу, доьрзуш хуьлу аьлла. Иштта дара иза, нагахь санна цу тӀехьа лаьтташ тахана цхьа дуьненан политический баккхий ницкъаш ца хилча. И церан зуламе куьйгаш тахана Закан-Юрта кхаьчна. Цунах дерг тахана юха а дийцаре деш, вай долчохь студехь гулбелла бу ТӀехьа-Мартан районан куьйгалхо Хаджаев Бислан, тӀаккха цу Закан-Юьртара молла Хьусайн, юьртда Рамзан, тӀаккха цу районан полицин куьйгаллехь волу Сисоев Мохьмад, юьртан тхьамда волу Абдулхьелим, иштта дӀа кхин болу нах, цул сов, вай республикера адамийн бакъонаш ларъеш йолчу организацин декъашхой бу кхузахь гулбелла. Цхьаболчу дешархой, тахана вай вийцаре веш, кху деношкахь хьехош волу, дуккха цӀе йохуш волу и Астамиров Адлан бохучун дай-нана а, цуьнан верасаш а, уьш бу кху чохь. Бислан, ма-дарра аьлчи, тахана шу, вай дерриге а цхьа юьхькӀам болчу хӀуманна арадевлла дац-кх вай. Шу хьавеанарг верриге а гӀахь юьхьӀаьржа хӀоьттина а волуш, гӀахь тхоьгара а ледарло яьлла, хӀунда аьлча тхо долчу районера нахера и питана а даьлла хилчи, и зулам таса гӀерташ, орам таса гӀерташ йолу и меттиг цигахь хаьа шуна а товш ма даций. ТӀаккха тахана хӀокху чохь гулбелларш оцу юьртах а, районах а, цигахь бехаш болчу нахах а жоп луш болу нах бу-кх ишколера дуьйна, хӀусамашкара дуьйна администраце кхаччалц. ТӀаккха вайна тахана хаа дезий техьа, и хилларг а иштта цхьа ларамаза хилла хӀума доций а, цу тӀехьа лаьтташ а цхьа дуккха а рицкъа а, таронаш йолуш волу политический ницкъаш кечдина хӀума дуйла, и хаьий вайна тахана? Делахь тахана хӀара проблема яц, тхо кху чохь ца гӀуьйтуш хӀу а дийр дара оха, тхо, бакъдерг дийцича, массо а районан бахархой чӀогӀа юьхьӀаьржа хӀиттина ду, хӀунда аьлча хӀокху тӀаьхьара ши шо ду со куьйгалхо ву аьлла Рамзан Ахматович Ачхой-Мартана дӀавахийтина. Оцу шина шарахь кхин район йоцуш санна, оха республикехь ТӀехьа-Мартан районан ден гӀуно чӀогӀа Рамзан Ахматовича дина накъосталла ду, восстановить дина целый населённый пункт Бамут ю, Ачхой-Мартан ю. Ачхой-Мартан чу йогӀуш 12 юрт ю, оцу 12 юьртахь уггарел а цо кергало йина ден, дакъа лаьцна ден, некъаш тобина, школаш, больница, дом культуры, вай тӀайнаш, полностью мелле социальный объект дина ден, маьждиг дина, Закан-Юрт. Уггарел а чӀогӀа внимание, хӀунда аьлча цигара шен шорта накъостий болу дера, ша цига оза безам бо дера, Ахьмад-Хьаьжа, Дала гечдойла, Дала декъал войла, цуьнан царна, цуьнан команде хьабохуш кӀентий болу дера, цо къаьстина цигара хӀара зулам даьлла чӀогӀа новкъа хета цунна, хӀунда аьлча цо тхо селхана дийнахь, селхана хьа а кхайкхина, массо а куьйгалхо верг, оцу очевидец верг, оцу гӀуллакхана ден свидетель верг, каждый отдельно цо тхоьга хаттарш а дина ден, и хӀума ша шена нийсо еза цу тӀехь, шена и хӀума законца къасто лаьа, вай цхьацца долу хӀумаш тахана, дий хьона, цхьа тидам ца беш, дӀадахийча кхана и даьржар ду, и зулам, дий хьона. Шена и гена го дера, цо хьоьга хаттарш дина ца Ӏаш, селхана ша лично, дий хьона, Закан-Юрта хьа а веана, цигахь, дий хьона, цу берийн декъашхойца дакъа кхочуш, родительш балахь, дехой балахь, ненахой балахь, тӀаккха юьртан бахархой, молла верг, тхьамда верг, гӀовш, дий хьона, и кӀентий хьа а балийна, цаьрца лично ша къамелаш деш, и хӀума и толлуш ву, дий хьона. ТӀаккха яра хӀума хилли, цхьа ши кӀира хьалха паччахьо тхо гӀовш догӀана тхоьга аьлла а дара, хӀинца вай кечам беш йиге а ю, тӀаккха тахана дуьненан юкъара хьал цо тхуна довза а довзийтина, вайна тахана провокацеш хир ю шуна, чу деана ахчанаш ду шуна, и йиге аполитизировать дина, дий хьона, сорвать ян гӀерташ нах хир бу шуна, дий хьона, не поддавайтесь, къамел дехьа, кхетор-кхиор болх бе аьлла, цо тхуна и довести дина дара. ТӀаккха тахана, дий хьона, Закан-Юртахь хилла йолу ситуаци, цхьаъ 23-го хилла, важа 27-го хилла, иштта цхьа гӀовше тӀе а кхуш цхьа, нам со стороны, конечно, вот суна и бытовуха юъ моьттуш, кхетий, гӀовше цига дар-дацар хилла аьлла, доладелла и хӀума, дий хьона. ХӀинца оцу юккъехь декъашхо болу нахана-м ца хууш хила мега иза, дий хьона, шаьш использовать биний, дий хьона. Но цу юккъехь онда болх беш, дий хьона, шен, дий хьона, и направлять деш, хӀунда аьлча, дий хьона, цхьаъ, шиъ, кхоъ, вот, казалось бы, цхьа доккха хӀума дац и полицино шен, дий хьона, деций хьона, законехь болх бина, дий хьона, цхьа нарушение ма хиллина, дий хьона, ша сема хилар тера, дий хьона, цо и нарушение сацийна, бехке верг отделе дӀавигна, цигахь хаттарш а дина, дий хьона, цхьаннен тоьхна хӀума яц, Ӏоьттина хӀума яц, первый долучу хенахь. ШолгӀа, дий хьона, и самда а, дий хьона, эцу меттехь, дий хьона, цига видеоролик ю, цигахь, дий хьона, доказательстваш ю, дий хьона, цхьа нах гулбина, дий хьона, тахана суна, со руководитель района ву-кх, суна 1000 саг, 500 саг гӀовш тоха, цхьа болх бан беза сан, нах ара а баьхна. Къахьега деза. Къахьега деза сан, дий хьона. А цигахь, дий хьона, и стихийно, дий хьона, гӀовш кхеташ ма бац иштта нах, дий хьона. Значит, цигахь тӀехьа лаьтташ нах болуш, дий хьона, и хӀума направлять деш, болх беш нах хиллий теша аьлла, иза а ду, дий хьона, шолгӀа цига, хьуна бакъдерг дезахь, оцу юьрта чу баьхкина, дий хьона, цига вай район ву бохуш, эмир ву Битукаев, цуьнан накъостий лелла и информаци ю. Оцунах, дий хьона, вайна жима даьлла ма, вай паччахь, дий хьона, тахана Владимир Владимирович Путин накъост вуй хууш, цуьнан надёжно, дий хьона, деций, опора юй хууш, миччанхьа, дий хьона, и цунна аьлларг кхунна аьлла дуй, кхунна аьлларг цунна аьлла дуй хууш, жима хӀума оха вай республикехь самадеш, и чӀагӀдеш, тӀаккха тахана санна вай республикехь хилла порядок яц. Оцунах, дий хьона, я уверен, что за ним кто-то стоит, кто-то вот это дело направлял, дий хьона, сами жители, возможно, не были в курсе всего этого, дий хьона. ХӀунда аьлча Закан-Юртара нах Ӏовдал бац, хьерабойла бац, шайн къа а хьоьгуш хьабохуш нах бу, дий хьона, цкъа а цаьргара даьлла хӀума дац иза, дий хьона, хӀинца даьлларг, дий хьона. Иштта дола оцу тӀехула доладелла, но кхечара воспользоваться а дина, дий хьона, вайн зулам лан гӀерташ болу нах бац, западный спецслужбаш дуьйна шайн бохкабелла Ӏаш болу. Оцу наха, дий хьона, направлять деш хьадеана зулам хета суна яра. ТӀаккха оцунах паччахь кхета а кхета, цу тӀехь болх беш хӀинца оценка правоохранительный органаш лур ду, хӀунда аьлча сейчас идёт расследование. Цигахь, дий хьона, онда болх беш, оперативная информация, доказательстваш, факташ гулдеш болх беш нах бу, дий хьона. Тхо юьхьӀаьржа ду-кх, валлахӀи, баркалла, жима воккха, дий хьона. Дела реза хила, Бислан, хьажал ахь, хӀинца къамелехь масуьттаза вай паччахь аьлла элира-кх, вай паччахь бохург, до пачхьалкх бохучу орам тӀера хьадохуш хӀума дай, оцу пачхьалкхан гӀуллакхаш тӀера а ваьлла, йоккха республика дуккха а хаттарш доллушехь, массо а ма охьа а кхоьссина, паччахь дӀаван везаш гӀуллакх хилира Закан-Юьртахь. ТӀаккха суна нахана муха хета? Хьажахь, вай ма оцу паччахьца долу гӀиллакх дохадо, вай ма Ӏедалца долу гӀиллакх дохадо. И санна долу хӀуманна тӀе вай дерриге паччахь санна отвлекать веш хилча, иза а баш нийса ца хета суна. Хьажал, хӀинца в Чечне, хӀинца оьрсийн нохчийн маттахь ду ас, Нохчийчуьра Закан-Юьртахь кхаа полицейскийчо ишколехь волчу кӀантана йиттина аьлла, хаамаш бу беш. ТӀаккха цунах дерриг хаийтира и лазийна волчу кӀентан нанас Бибулатова Жаннас аьлла, и хаам беш верг мила ву? И хаам беш ерг ю радиостанция «Свобода» ю. А ерриг цӀе аьлча, вай цунна «Свободная Европа» олу цунах, и радиостанци уггар хьалха яьлларг ю и. ИТАР-ТАСС ца яьлла, РБК ца яьлла, РИА Новости ца яьлла, Радио Свобода яьлла, уггар хьалха хаам беш ерг. ТӀаккха вайна хаа деза хӀара Радио Свобода, ца хуучунна хаийта боху ас. Радио Свобода Соединённые Штаты Америки Конгрессо шен омрица бюджет кхоьллина, цара оцу Америкин Конгрессо бюджет кхоьллина, цара ахча а луш, кхобуш, хӀокху Россина дуьхьал йолчу пачхьалкхашна накъосталла деш хьайогӀуш радиостанци ю. Нагахь санна вайна цунах дерг хаа лаахь, хьовса мегар ду шуна. «Языки вещания» олуш меттиг ю оцу Радио Свобода. Цу тӀехь дӀабоьлхуш хӀинца таханлерчу дийнахь конфликташ лаьтташ йолчу пачхьалкхийн массеран маттахь болх беш ю и радиостанция «Свобода». Нохчийн маттахь, вайн тӀемаш лаьттачу хенахь, нохчийн маттахь болх бан йолаелла Прагехь штаб-квартира йолуш йолу Радио Свобода, нохчийн маттахь вещание йо цара, кхузера дӀабахана нохчий бу бохуш болу нах бу цигахь болх беш. Цундела и санна болчара хӀара хӀума деста а дой, кхунах политический басарш дан гӀерта хьабогӀу. ХӀинца правоохранительный органаша дӀахьош болх бу, элира ахь, Беслан. Нагахь санна и хӀума хиллехь, цхьаъ а хилча, цунна тӀехь шиъ а хилча, масех дийнахь кхоъ а хилча, тӀаккха вай бакъонаш ларъярийн органийн белхан кхачамбацарш хаалой те кху тӀехь олий, хаттар ма ву ца Ӏаш волу полицин куьйгалхочуьнга. 27 числа в селе Закан-Юрт в средней образовательной школе номер 2 была предпринята группой молодых лиц попытка срыва единого государственного экзамена, что грамотными действиями сотрудников отдела МВД России по Ачхой-Мартановскому району было пресечено. По данному факту проводится проверка, материал находится в отделе уголовного розыска отдела МВД России по Ачхой-Мартановскому району. Баркалла, Дела реза хила. ХӀинца вай зал чохь и кӀант, и Астамиров доьшуш волу, и школа директор ву. ДӀакховдийша цуьнга микрофон. ХӀинца вай тахана цхьа зулам даьлчи, дукха хьолахь вай олу, дас-нанас терго ца йина олу, юххехь волчу воккхачо терго ца йина олу, и школехь учитело терго ца йина олу, жоьпалла, и санна долу ледарло яьлча, жоьпалла оцу учителна а, оцу учителна хьалха дикка хан ма йоккхуй цу беро. Шуна тӀехь ма дай и жоьпалла. Муха нисделла оцу тайпана шайн балхахь болчу полицейскишна тӀе а вахана кӀант лата а гӀерташ, хьал муха хӀоьттина? И выпускник тхан ву. Цу дийнахь школехь йоьлхуш дополнительный занятеш яра, шолгӀачу дийнахь ЕГЭ яра церан хила езаш, цунна кечам беш, цуьнан куьйгалхо, учитель кху чохь ю. ТӀаккха цигахь шен дополнительный занятешкахь Ӏийна кӀанта хи мала аравалийта ша аьлла, иштта и тӀехь болх шаьш бина девлла аьлла хеттачу хенахь араваьлла иштта. Дехьа оцу территори тӀе вахана иза, цига ваха ца везий, чӀогӀа хууш вара иза, тӀаккха протоколаш долуш, классный собранеш йинера, родительский собранеш йинера, берашка шайн куьйгаш яздайтинера во время экзамена. Поведение муха хила еза шуна экзамене, и цигахь новкъарло хила йиш ца хилар. Иза чӀогӀа довзийтина а дара оцу берашна. Делахь а, дӀабохург цхьаволчунна сразу кхеташ хуьлу, цхьаволчунна дуккхаза дийца дезаш хуьлу, ролик йолуш яьккхина, протоколаш долуш, куьйгаш долуш яздина чӀогӀа бина болх а бара цу тӀехь, и воспитательный болх цу тӀехь дукха внимание школехь уделять еш яра, юха вайн паччахьо Рамзан Ахматовича цу тӀехь накъосталла хилийта, школашна белла духовно-нравственный заместительш бара оцу школашкахь. Цкъа и школашкахь хилла а боцуш болу. Цкъа хилла а боцуш болу заместительш бара цу школехь, вуно дика а волуш, шиъ заместитель ву чӀогӀа оцу балха тидам беш а ву, жимма переменехь, урокехь а цхьа ледара хӀума, иштта вайна политикаца а, динца а догӀуш дац, леда ду аьлла хӀума турс делча, иза учитело юха хьа а олий, юха уьш отдельно шаьш хьакъастабой беш а, цаьрца дукха чӀогӀа беш и болх а бара, балха тӀехь. Тхайн ницкъ кхочург деш, иштта болх чӀогӀа беш бу аьлла хеташ дара, делахь а тхан цхьа упущение хилла хир ю цигахь. Оцу сотрудникаш и дов дала бахьана стен тӀера даьлла ду цунна? И хӀун нисдан оцу воллуш вара и территори тӀе цуьнан ваха гӀуллакх долуш вацара. И нах, и сотрудникаш цунах тӀелетта буй, я и церан коча вахано? Иза ша оцу территори тӀе вахана, цигахула дехьа валийта аьлла, дехьа ма вала аьлла, юхаверза аьлча, хӀунда ца волуш ша аьлла, иштта претензи а хилла цунна, вай вала йиш яц хӀара территори охранять еш, ларош экзамен ю кхузахь йоьчу. Юхаверза аьлча, и хӀун дан дезаш вара, алахь? Юхаверза аьлча, хетца юхаван везаш вара. Цхьана волчу ученика а, цуьнан однокласснико а чӀогӀа юха хьаийзош, оцу суьртехь гуш а ма ву иза. Юха а юха шайн цхьа дар дацара аьлла, шен хьекъал кхочуш ца хиларх терра оцу полицейскийн дуьхьало йина-кх цо. Цига тӀехь хилла случай ю-кх цунах. Баркалла, и вай зал чохь ю оцу кӀентан нана, Жанна. Жанна, ахь яздина ду аьлла ду-кх и, хӀинца оцу социальный сеташ чохь а и кехат а, полицейскиша цунна тӀе а летта, оцу кӀантана етта а йиттинера аьлла. Юха иза паччахье а дӀа а кхаьчна, паччахь а дӀа а веана, юкъа а гӀерташ, иштта гена даьлла хьадогӀуш хӀума ду. И кехат яздичу хенахь, цуьнан гӀуллакхана таллам а бина, и ма-дарра хаа а хууш, яздина дара ахь, я иштта яздан деза хӀара аьлла хилла дара? Муха хилла хӀума ду и? И кехат ас яздина а дац, сан цӀарах цхьаммо яздина, чукхоьссина ду. И сайга йоьттуш наха хоьттуш хилла, и ма язда, и дӀай-схьай ма кхахьийтахьара, ас яздина а дацара, сан кӀант чохь вара, и харцо ма йийцахьара аша аьлла, чӀогӀа дехарш а динера, наха шайга-шайгара дийцина хӀумаш ду, и кехат ас яздина дац. Ахь яздина дац-кх и кехат? Делан дуьхьа дац. ХӀинца тахана хӀокхул нах болуш чохь и тоьшалла доккху оцу нанас, и кехат ша яздина дац бохуш. ТӀаккха хьовсал, юха а вайн хьалха волчу стеган хӀун сурт ду? Вай шу долчу районехь, шу долчохь даьккхича тӀаккха хӀокху берриг махкахь цхьа зулам даккха гӀертачу наха хьалха баьккхина зуламийн некъ хуьлий? ТӀаккха бакъонаш, адамийн бакъонаш ларъярийн организацин куьйгаллехь йолу Сарато Хеда а ю вай программехь тахана дакъалоцуш. Хеда, хӀинца хӀокху хӀоьттинчу суьрта хьенан бакъо ю йохийнарг? КӀентан бакъо йохийна, я полицейский бакъонаш йохо гӀоьртина, муха мах хадо беза хӀокхунна, правовой мах муха хадо безаш бу? И сообщение еначул тӀаьхьа со яра нана йолчу хьала а яхна, кхайра чу а хилла, ша яздина а яц, шен я фонарик йоцург, телефон а яц, и хӀума ша язда шена дагадеана а дац, и шена хаа а ца хаьа, харцо ю цу наха юьйцуш ерг аьлчи, тхо юха кхуза охьадаьхкичи, Делахь, дӀадирзина а ду и хӀума, цу юкъа цхьана цхьа шаьш вовшийн къинтӀера а девлла, цига цхьа дар-дацар хилла, и хӀума дӀадирзина ду шайн аьлчи, тхо юха охьадаьхкина, цул тӀаьхьа цхьацца хӀумаш, и болх, и хӀума десто гӀерташ, цхьа нах болчух тера ду кху чохь. Тахана кху чу свадьба хуьлийла, кхин хуьлийла, массо а хӀуманна а шайга хӀун далийла хьовси уьш, ткъа иштта цхьа юккъе жимма даьлла долуш ду хӀума, и деста а дина, цунах вай къоман массарна дуьхьал дина хӀума ду аьлла хета-кх суна иза. И бакъонаш вай массеран а йохийна ю-кх. В том числе правоохранительные органы, которые действительно тахана уьш хестош кӀезиг хӀумаш дуьйцу вай, оха, тхан сан коллегаш, тем более, тахана оха беш болчу балха тӀехь ду кхуза, и Абу-Шайх волчу, ва и Апти Алавдинов, любой хӀума Ӏоттаделчул, тхо царна тӀе а доьгӀна, буьйсанна 3 сахьт даьлчи, валлахӀи, тхуна-м дуьхьало ца йина цара. Массо а хӀуманна шайга далучу агӀор тхуна навстречу а догӀуш. ДӀакхаьччи, тхан саг беркий а вацара, тхан сагана орцах довлахьара шу, аьлли, заграницера дина дӀа телефонаш тхайга йитташ, тхо хьажал я сага иштта кхунна хилларг хӀун ду хьовса аьлла, тхо цу чу дахача, цаьрга дег тхуна хьагуш долу сурт хаза нехан санна чӀогӀа харцо йистина цу чу воьдуш атта саг нислуш вац. Тахана и яздеш ду, и хӀумаш яздеш болчу нахе, шайга ма-хуьллу, шай ма-хуьллу, тахана оха вай къоман дуьхьал лелош политика ю-кх иза, Сайд-Мухьаммад. Хьажал, тахана дуьнен тӀехь хӀинца вай хӀокху глобальный политикехь дӀайоьлхуш инзаре яккхий процессаш ю. Вайн массарна а хаьа, до, малхбалехьа пачхьалкхашкахь долу хьал девза вайна, тахана Украинехь дӀадоьдуш долу хьал девза вайна. Оцу питанийн юккъе, оцу тӀеман кӀур юккъе тахана вай и тӀамах чекхдевлла долу вай озо гӀерташ тахана беш инзаре болх бу. Суна хьахетарехь, вайна хьалхаваьлла, и вай Рамзан вацахьара, вай тоххара озийна хир дара оцу юкъахь. ХӀинца тахана оцу глобальный процессаш юкъа вай дохка гӀерташ арабаьккхина, дӀахьош баккхий ницкъаш бу. Хьамзат, хӀинца хьо дукха хенахь дуьйна динца болх беш хьан вогӀуш ву, хӀинца ма Нохчийн Республикехь берийн бакъонаш ларъяран организацин куьйгаллехь вогӀу. Тахана беш болу болх кхачамехь хетий хьуна, вай хьехамца беш болу болх кхочуш кхачамехь хилча, вай ишколехь беш болу болх кхачамехь хилча, вай юьртдас, юьрткъедас, юьртан тхьамдас, кхечара беш болу болх кхачамехь хилча, мичара долу и зулам тӀаккха? Тахана вай кегий нах ларбеш бу аьлла, дас-нанас уьш лекхарчу баьрччехь маьнгина дӀабийшина, уьш тӀехула гӀуй бевлла дӀабийшина хиларх, уьш ларбеш, кхачам боллуш ларбеш ца хуьлу, хӀунда аьлча церан телефонашкахула, церан хьекъалшций, цаьрца тӀехь болх беш нах бу. ТӀаккха хийла меттиг еана вайн дас-нанас дона, вай шен кӀант дӀа а вахана, чу вахана, дӀавима вижина вара шена а хууш аьлла, и ара а ваьлла дона, и Сири дӀакхаьччул тӀаьхьа бен и ваханий ца хууш. ТӀаккха коьртаниг хӀун дона аьлча, коьрта Ӏалашо хӀун ю? Тахана вай ледарло мичахьа ю? Баккъалла а аьлча, паччахь хьалха а ваьлла, и ара а ваьлла, цо цхьана хӀуманна тӀехь, Дела, хӀара хӀума хӀара гуш дац шуна аьлла, цо меттах даьккхичий бен, уггар хьалха цо тӀаьхьа оцу хӀуманна хаза кхачам боллуш тӀаьхьавале дона, ша дан дезарг ца дар, и хьалха дуьххьалера бахьана хета суна. ТӀаккха тахана вайна ма-хаъара, вай бераш тӀехь, вай кегий нахана тӀехь беш болх бу, бийр болуш бу цара иза. Вай хӀора а шен балхах ваша а веш, хӀорамма а бечу балхах дона, массо а ваша а веш дона, цхьаьний а кхетта, цхьаьний болх бахьара и дика хир дара аьлла хета суна. ШозлагӀа, нагахь санна и хӀора хьан юкъадаьлла долуш долчу эладитан, масала, хӀинца берийн бакъонаш ларъяхь олур вай, тахана и кехат соьга а кхаьчна нахе санна. И кехат сайга хьан ма кхаьчнехь, аса дӀай-хьай дона, сайн накъостий бахийтина, айса телефон тоьхна ас. ТӀаккха школа директоре, хӀинца вистхила волчу, цуьнга телефон тоьхча, цо иштта хӀума хилла дара, кхин гена даьлла хӀума дац, дӀадирзина, чекхдаьллай, аьлла, иштта аьлла соьга, нене телефон тоьхча, нене телефон дӀа ца яхна аса. ТӀаккха вайна массарна хууш ду тахана Ӏедал балхалоша дӀахӀоттийна долуш долу низам, оцу низаман тӀех вала мегар долуш дац. Цхьаннена мегар долуш дац иза. ХӀунда аьлча шен доьзалхо дона чуьра аравалле дас-нанас ала дезаш ду, хӀораммо цунна хьехам бан безаш бу. ТӀаккха вай маьждигашкахь хьай, вай хьуьжаршкахь хьай, массо а меттехь дона, вай кӀордалла дӀа а оьхуш дона, хьехамаш беш бу вай, и хьехам тахана муьлхха жимачу стеган дона, телефон хьа а яьккхина хьо дӀа тӀехьаьжчу хенахь, вай бу бохуш болу Ӏелам наха беш болу хьехамаш церан оцу телефон тӀехь бан бац, мила ву ца хууш, хӀун ду ца хууш, хьулла дона, Сирехь болчеран, Багдадехь болчеран, кхечеран дона, телефон тӀехь хьехамаш хуьлу церан. ХӀун юьйцу ца хууш, церан уьш хуьлу церан. ТӀаккха и телефонца дона, и дӀаса хабар дӀахьайтар бохуш долу и гӀиллакхаш. Нагахь санна уьш дерриг а дона, муха лело деза? И мегар дерг доцург ша ала хьакъ волчуьнга, ша ала хьакъ волчо алахьара, дас-нанас шен бере алахьара, тӀаккха доьзалхо бер вайн къоман Ӏадатций муха хьадеана ду? Тахана дех-ненах кхоьруш ца хилча, я девешех кхоьруш ца хилча, я ненавешех кхоьруш ца хилча, я тайпана цхьана стагах кхоьруш ца хилча, вай мега дац. Вай и хӀума хьадеана ду даимна, и хӀунда деана? Цхьаннах кхоьруш хиллай, даимна цхьаннах кхоьруш хилла, хӀунда аьлча хьанех ма гойтур дац бохуша, иштта и хӀума вай берашна чу дилла дезаш ду, хӀунда аьлча и ца дилча вай ца мега дела, вай мега дац цкъа а. ТӀаккха оцу хьокъехь дона, вай дукха бераш дӀахецна ду. Вай бераш дона, тахана оцу моллас хьехам биччахьана, дӀахецна ду боху, хӀунда аьлча моллас хьехам биччахьана довла моьттуш, хьехархочо хьехам биччахьана довла моьттуш, дас-нанас бан безаш болу хьехам дукха бу оцу тӀехь. ХӀунда аьлча и дай-наний дона ответственность тахана вайн юхуш йолу дона, бухуш болу доьзалш мичара ду иза? Дера ду, ден-нений ответственность ца хилар бахьана долуш, хӀумма доцучу хӀуманна тӀехула разводаш ю, хӀумма доцучу хӀуманна тӀехула дона, зударий Ӏадбуьтуш дона, бераш ца гойтуш, и Ӏалашо, и хӀуманаш ду вайн. Тахана ден-нанний дона, деца-ненаца доцуша, 5000 сов бер ду вайн Нохчийчохь. Тахана уггар царна къинхетам оьшучхьана церан къинхетам дӀабаьхкина бу. Деца-ненаца доцуш. Деца-ненаца доцуш. Я дӀакхуьссуш, я схьакхуьссуш. Я къуьйсуш, я судехь къуьйсуш, я муфтиятехь къуьйсуш. Иштта хьал долуша, и бераш ду, и бераш травмировать деш ду. Уггар царна ден-нений къинхетам оьшучу хенахь и бераш травмировать деш ду. И бераш вайн общество юкъе хьадевллачу хенахьа, шайх, уггар шайх бан безачо ца бина болуш болу къинхетам цхьамме бина бац бохуша, вайца къиза хир бу уьш. Къиза хир бу уьш. И къизалла цаьрга ца яржийта, хӀораммо дона, дола дан деза аьлла хета суна шен доьзалехь. Баркалла, Хьамзат, Дела реза хуьлда, хьажал, вай хаа дезаш цхьа хӀума ду. Вай олу тахана, вай хӀинца цӀераш йохуш цхьацца йолу дуьненан юкъара ехаш йолу, тоьлла йолу пачхьалкхийн цӀераш йоху вай. О, иштта оцу пачхьалкхехь Ӏаш велира со, Канадехь Ӏаш велира со, Англехь Ӏаш велира со, кхечанхьа Ӏаш велира со бохуш. И пачхьалкх чӀогӀа маца хуьлуш ю? Дера ю, оцу пачхьалкхехь бехаш болу доьзалш чӀогӀа хилчи, бай пачхьалкх чӀогӀа хуьлуш яц. Вай тахана олу, хьажахь, хиджаб, юха а хӀинца йийца яьккхина и хиджаб. Хиджаб ма тилла бохуш мила ву вай махкахь? ХӀинца дуьненна тӀехь вай дуккха а дӀасалелаш ду-кх, оцу малхбалехьа пачхьалкхашка хьо вахчи а, цхьана пачхьалкхехь, оцу Саудовский Аравехь, Катарехь, Кувейтехь, Иранехь цхьана меттехь гур вац хьуна, паччахь хьалха а ваьлла, ламаз деш, рузба деш цхьана меттехь гур дац хьуна. Вай долчохь хуьлу иштта. Хьуна цхьана меттехь гур дац хьуна церан районан куьйгалхо, гӀалин куьйгалхо хьалха а ваьлла ламаз деш. Вай долчохь, пожалуйста, дӀадоьдуш ду иза. ХӀинца вай олу хиджаб. Хиджаб ма лелий бохуш мила ву, ламаз ма де бохуш мила ву, вайначул и дан таро йолуш мила ву. Бакъду, хӀокху йолу чӀенга дӀа а хьарчийна, ара а яьлла, ши бӀаьрг бен гуш боцуш ара яьлла хилчи, вай дӀахьовсчи, кхано кхана Ӏуьйранна тӀаккха Сири билет эцна карадо-кх вайн меттигаш карайой. Цундела оцу тӀе далийта йиш яц, кхана Ӏуьйранна дӀаяхча, я елла хьаялайо иза, я велла хьавалаво иза, цигахь хезаш долу хӀуманаш вайна хууш ду-кх. Кхузера дӀаяхале, хӀинца цхьаммо вай чу дахкале элира-кх, цхьана цӀар тӀаьхьа йолуш маре яха гӀерташ зуда хиллера. И санна долу хӀума нохчийн къомо муха магуьйту шех лаьцна оццул цӀена, хаза а, кура а ойла йолуш долу. И вайн новкъа хуьлу. ХӀинца вай тахана къамелехь дакъалоцуш ву оцу Заки-Юьртара юьртан молла ву Хьусен. Хьусен, вай олу, зулам хилла даьлчи, цуьнан дай хила лууш цхьа а ца хуьлу. Толам хиллачу хенахь, толам дай а сой хьалхара ву бохуша, ара лелхаш хуьлу. ХӀинца хилла даьлчи, ледарло яьлчи, мичахь ду те кхачамбацарш, мила ву те бехке верг аьлла, ара волу вай, со а вац, со а вац, со а вац, олий, массо а юьстах волу. Ну, и зулам дӀа ма ца доьду, и-м чохь дуьсуш ма дай тӀаккха. ХӀара хӀумаш хӀинца совца хан яцара, хӀинца вайна хӀун эшар те кхин? Мила ву те хӀинца вай даьккхинчул совнах гӀазот даккха гӀерташ верг мила ву те? Дерриге вай кху чу мел доьшу, вай массо а вай махкахь, юьртахь, вай махкахь болу лазамаш бу уьш. И вай вовшахкхетар шен дегӀ дойла. Кхин яра бахьана долуш, кхин вай вовшах ма кхетара, иштта бахьана долуш. Дала диканна вовшах деттийла. ТӀаккха яра гӀуллакх Ӏотталле со хьалхар бу иза сайн, вайн муфти ван Салахь-Хьаьжа а веза Закуьрта. Маьждиг дуьззина, хӀинца оцу хиджабах лаьцна, и вуй мел дуьйцу лазамах лаьцна, дукха чӀогӀа хьехам бина, дукха чӀогӀа са а къераделла, дукха чӀогӀа тхайна долуш декъна там хилла, дӀасакъаьстина бара тхо цу буьйсанна. ТӀаккха шолгӀачу дийнахь и гӀуллакх Ӏоттаелла, и гӀуллакх Ӏоттаелла. Эггара хьалха сайга хеташ, сан ледарло а ю. КхидӀа а мел болчу дай-нанайн ледарло а ю, баккхийчеран ледарло а ю. Оьшуш ма тара тхан упущени ю иза. Оцу кегийчу нехан тӀехь оцу тидам ца бина. И ма-хаттара оцу тхайн дайн дола деш, и тхайн кегийрхой, тхайн доьзалш оха лелар хилла, тахана вай кху вовшах кхетар дацара. И хӀума бахьана долуш тахана махкана хьалха, хьалха паччахьна хьалха юьхьӀаьржа хӀоьттина. Даима ду, аьрдолла еш ду тахана. ЮьхьӀаьржа ду тахана, и бахьана долуш тахана. Баркалла, Дела реза хила, и тайпа юьхьӀаьржо кхин ма йогӀийла шуна, вайн цхьанний тӀе. Хьажал, хӀинца юха информаци гӀирсашкахь хаамаш бу хьан бохуш. 16 шо долуш волу ишколехь волу кӀантана йиттинчул тӀаьхьа нохчийн полицейскиша маситтамо зудабераш дӀадигнера, коьртахь хиджабаш хӀунда лелайо аьлла хаамаш бу. Кху тӀехь хьехош болчу зудаберийн цхьанна нана а кху чохь ю. И мичара яьлла информаци ю, и мел хьан таллам бина цуьнан, муха хилла ду и, бакъ ду и, я кхоьллина хӀума ду и? Зудабераш дӀа а дигна, но цхьаммо тӀе куьг кховдийна а ца дигна, ечча а ца дигна, ийзош а ца дигна, со ю цара царна дӀа а яхна, хьа а еана. Уьш цига дӀа а бигна, царна хьехам бина, тхо хьадаьхкина. Хиджаб ма лелае? Хиджаб ма лелае аьлла дигна дац, чӀенга дӀа ма къовла аьлла дигна ду. ЧӀенгаш ма яхка аьлла. Аха. ТӀаккха кхин царна йина гӀийла а яц, уьш бахьана долуш гӀовгӀанаш я, царна тӀехӀитта оьшуш меттигаш бац, уьш текхош бигна а бац. ТӀаккха тхо хӀинца оцу зудаберашна орцах довла дохкуш ду, тхо хӀинца царна накъосталла дан дохкуш ду аьлла, цхьа кегий нехан цхьа бригада вовшахкхетта баха. Тахана вайн махкахь по федеральной модели ехаш йолчу Нохчийн Республикехь болх беш законодательный Ӏедал ду, исполнительный Ӏедал ду, судебный Ӏедал ду. А цул тӀаьхьа догӀуш долу Ӏедалш дуй, уьш кхолла гӀерташ, арабевлча хуьлуш дерг вайна хаьа. Хаьа, Беслан? И вай гина ду. ТӀаккха вайна и оха дола дийр ду бохуш, дола дан деза Ӏаш иза меттахь хьажа, Беслан ву районан дола дан. Иза метта цуьнан юххехь Ӏаш юьртда ву Рамзан. Ахь хьан бакъо елла арабевлла бу, оха зудабераш защищать дийр ду аьлла баьхкина бу кегий нах? Церан дас аьлла, я вашас аьлла, цхьаммо гӀо дехна арабевлла нах бац-кх уьш. Тахана гӀо оьшуш хилча, хьан волахь хьенех, хьан волахь Беслан, Рамзан, тхан беран гӀийла йина-кх, суна гӀо дехьа аьлла, аравер вара и саг, эр дара, царна тӀе вахана саг а вац. Царна гӀийла еш хилла, аха, хьан йоӀа гӀо доьхуш баьхкина бац? Бац. И вай тахана дийцаре деш долу хаттарш, уьш вай махкана а, вай къомана а лазаме хӀуманаш ду. ХӀинца нанойх а, дайх а цхьа а вуй тахана вай дуьйцуш долчу хаттарх лаьцна шен ойла йолуш? Делахь, хӀара санна долу ледарло вайгара хӀорангара яла таро ю, хӀара ца ялийта вай хӀун дан дезар те? Вай муьлхачу тӀегӀан тӀехь лело езар те, терго аьлла, дӀакховдеш микрофон. Тхо оха Закуьртара дахархой ду, шуна ма-хаъара, тхаьш хӀара вайца, хӀара эпоха олий вай, хӀара революциш, хӀара Ӏедалш дохар, даккхар доладелча дуьйна дукха чӀогӀа къахьегна, оха хӀуманна бала хилла а, дакъа лаьцна а нах ду тхо, бусалба нах ду оцу дуьрстахь Ӏаш берш массо а, Дала мукъалахь. Уггар хьалха, уггар хьалха оцу ТӀехьа-Мартан районе а, вообще республике, уггар хьалха тхайн собранеш цхьа а я ца баьхча хенахь вовшах а кхеташ, оцу Ахьмад-Хьаьжа, Дала гечдойла цунна, билгал а ваьккхина, цунна кхаж тасар хилла, тхайн сацам а биллина, тхайн юьртахь собранеш нах баккха боьхьаш боцу заман чохь, хӀетта дуьйна кхоьллина тхайн хаза совет долуш старейшина, массо а тайпана гарана нах оцу совет юкъахь а болуш, тхан ламарой дукха тайпанаш ду тхан цига, Хьачарой, ЧӀебалой, Нижлой, ЧӀинхой, Беной, тхан доцучу тайпанаш, царах кхоьллина совет ю тхан. ХӀинца болх беш? ХӀинца болх беш ю. Каждые 2 месяца, каждые 2 месяца районный состав йолуш во главе с главой администрации Ачхой-Мартановского полностью и актив ю тхан цига хьайогӀуш. Цигахь тхайн кхачам бацарш хьахдоху, уьш дийцаху, и хӀун лело деза, экстремизм хуьлу, важа массо а дуьхьал беш болх бу. Цул тӀаьхьа тхан хилла сацам бу, хӀокху юьртахь долу хӀума, оха районехь долу хӀума цхьаьнгге а ца кхочуш, вай и дерзадан, и дӀакхехьа вай ницкъ кхочур бу. Цул тӀаьхьа сацам хилли вай хилла, аьлларг ца деш волчу и таӀзар дан сацам хилла, хилла аьлла хьалаьцна и хӀума а ду. И массо а хӀума доллушехьа, и ледарло иза а тхоьгара дела. Оха шуьга чӀогӀа къинтӀера довлар а дуй. Тхо чӀогӀа йоӀарш хӀиттина оцу гӀуллакхах. Шуна хьалха хӀара корта хьалаайбан йиш йоцуш. Къаьстина тхан а хаза кӀентий а болуш, хаза гӀалашка а, массанхьа балхахь а болуш, оцу юьртана а бан дика болх а болуш, декъашхой, къонахой, юьртахой а бу, царна а чӀогӀа новкъа деана, чӀогӀа халахетта, вас хилла уьш а бу. Шайн Дела а, пайхамар даш. КъинтӀера довлийша тхо. ЙоӀарш хӀоьттина тхо шуна. Тхан бехк бу кхуза. Рамзан, цхьаволчунна моьттур ду, и хӀинца и лата а леттира, тогӀа а тоьхнера, дӀа а вигнера, схьа а вигнера, цу тӀехь дирзи аьлла. Вайна иштта доьрзур ду моттахь, иза бакъ дац. Бакъ хӀунда дац, хӀокху метте йолуш язъеш Ӏаш болуш болу хӀара Кавказ центри, Радио Свободы, тӀаккха кхидолу цхьадолу Новая, Старая газеташи, царна яздан а, дийца а хӀума деза. ТӀаккха вай санна болу нах а, иштта гуш болу нах а, оьрсаша ма-аллара, видный нах а, уьш а бийца мел а атта хуьлу, ца гуш верг-м ша волчохь висар. Цундела хӀокху хӀуманна тӀаьхьало кхидӀа хир юй хаьа вайна. Цундела ТӀехьа-Мартан массо а хенахь, совет зама йолчу хенахь дуьйна, шен лакхара тӀегӀан тӀехь болх беш хьаеана, шен лакхара гӀиллакх-гӀуллакх долуш лелла район ю, шуна ма цхьана районера вукху районе а воккхуш, тоьллачех волу глава администрации а вала ваьлла охьа а хаьа. А хӀинца хӀара санна долу хӀума кхидӀа ца дахийта, хӀара хӀокху тӀехь чекхдаккха, вай хӀара хӀума дан деза аьлла, цхьа барт хиллий шуна хӀинца хӀара хиллачул тӀаьхьа? Делахь барт ма хилла тхан, тхайн барт тӀехь хьадогӀуш дара тхо, делахь цхьадолчу дас и момент, и хилла долу и случай хьа а лаьцна, цунах цхьа провокаци а гӀоьртина, цу дийнахь уьш вовшахкхетча, цу тӀе царна оцу нахана дуьхьал а дахана, дехар дина, дехар деш со а ву цу хьалха хилла, и молла а ву, тӀаккха оцу кӀентан да а ву. Оцу кӀентан дега Ахьмад, Ахьмад, яра вайна оьшуш хӀума дуй, Дела возалур, Дела воккхалур дац, я нах хӀунда гулбелла а ма ца хаьа, яра ша кхайкхина нах ма бац, ша Дела, пайхамар а дуьш, дерриг дуьненна герга, махкана, халкъана, паччахьна герга вай юьхьӀаьржа ца хьуьш дӀадоьлху шу аьлла, оцу дас, ас, моллас, цига болчу баккхийчу наха дехар а дина. Иштта хаза дӀадирзина, дӀадакъаьстина а ма дара, делахь цхьана дас иза дерзийта ца лууш, цхьана дас тхо юха а тхан кегий нах оцу чу кхийсса. Цунна цхьа Дала цхьа мах хадийна, Дала цхьа нана нийсачу новкъа нийсверг хир ву, и тхуна и тешнабехк бинарг. Я дена, я нанна тхуна тахана денен, наннен шен цхьана доьзалхочунна вем сагатдичина волуш вара, оцу юрта хаза йина, кечйина, цхьа а лело бен ца еш, тхуна хьаеллачу юрта бала а, сингаттам хила веш верг. Игар хьалха со ву. Цул тӀаьхьа юрт бахархой бу. Сайн доьзал санна, суна уьш дукха а безаш, церан дола дан а гӀерташ, сайн чохь долу, сайн ницкъаца, сайн хьекъалца хьалхаваьлла, царна сайн ницкъ дан гӀерташ хьадаьхкина а дара. ХӀинцачул тӀаьхьа со хуьлахь, милла хуьлахь, цу хьалха и хӀума тхайгара ца далийта, кхин а чӀогӀа болх ца бина аьлча бакъ дац, делахь хӀинцачул тӀаьхьа тхаьш бинарг кӀезиг хеттийла хиъна тхуна, кхин а чӀогӀа болх бан тхаьш. Баркалла, Дела реза хила, тӀаккха вай таханлера цхьаьнакхетар, шу районан куьйгалхочуьнга жамӀ а дойтуш, таханлера цхьаьнакхетар дерзор ду вай, Беслан. Тахана вай цхьа кӀезиг хӀума ду хӀара аьлла, дӀа а теттина, дитча а дуьйна, и санна долу случаеш кхечу районашкахь а хир ю, эцу Ачхой-Мартанехь а хир ю. И ца хилийта дуьйна, оцу хӀуманна е ма еза правовой оценка елла дуьйна. И хаза нийса къаста а дина, и омар паччахьо дуьйна, эцу йолу кхерах ша ара а даьккхина, шен омарца дуьйна хӀума къастаде, къасто ма дезара, шен тидаме а эцна, ша расследование еш ву иза. И хӀунда аьлча хета суна дуьйна, вай республика хӀинца бен кога хӀоьттина йогӀуш яц. Тахана дуьйна вай Закан-Юртахь далахь, я Нажи-Юртахь далахь, бен дац, вай цхьаъ шу дуьйна. Вай къам тахана духо гӀерташ, кхуза хилла йолу ситуаци юхаяло гӀерташ, дукха чӀогӀа болх беш арабевлла нах бу вайн, ахь перечислить беш дуьйна. Муьлхха а вай къоман хаале, любой хӀокху республикехь хилла долу хӀума царна хаа а хаийта, цара вайна дуьйна сообщать деш ду-кх, тӀаккха специальный кечдеш берш уьш бу, и хӀума дуьйна, жигара боккхуш, тӀехь болх беш берш уьш бу дуьйна. И хӀуманаш ца хилийта, хӀокху республикехь, Закан-Юртахь йолу ситуация яц, в корне дуьйна, и хӀума дуьйна кхин хир доцуш хӀума, хӀунда аьлча дийна делкъахь нах вовшахкхетан, территориальный отдел полиции кхетий дуьйна, тӀебахар, уже уьш тӀебахар церан ойла муха а хиллехь дуьйна, уьш тӀебаха бахьар дуьйна, и гӀо, прецедент ю иза дуьйна. Дала мукъалахь, и ТӀемартан районехь кхин хир йоций тхо тешна ду дуьйна, тӀаккха хӀокху масал тӀехь, хӀокху пример тӀехь дуьйна, кхечу районаш масал оьцийла лаьара суна дуьйна. И хӀумаш лело бакъо ца хилар, тахана Нохчийчохь санна чӀагӀделла Ӏедал, Нохчийчохь санна къоман Ӏедал, къоман агӀо лохуш, къоман толам лохуш Ӏедал дуьйна. Вайна хууш ду, кхечу пачхьалкхехь, Россин пачхьалкх юьйцур яц вай доций дуьйна. Тахана муьлхха а дуьйна проблема юьртахь хилча, вай паччахьо дуьйна бюджетера ахча ца лохуш, Ахьмад-Хьаьжин цӀе йолу фонд подключить йой, кхин подключить йой, и любой проблема вай решать еш хьадогӀуш ду дуьйна. Вай паччахьца болчу ларамца а дуьйна, цхьацца хӀумаш дац дуьйна, сема хила дезар-кх вай дуьйна. ХӀинца тахана Закан-Юртахь йолу ситуаци и раздуть йина берана хаьа. Хьалха Ӏаш нана ю, хьалха Ӏаш ненаваша ву, хьалха чохь Ӏаш деваша ву, учительш бу, преподавательш бу, кхетий дуьйна. Вай тахана кортаза боцуш, ойла а ца еш, цхьа хӀума до вай дуьйна, и дан ма дина дуьйна, и цо дина хӀума доккха хӀума дац и дуьйна, и сом дой, дарж дой дуьйна, кхетий, моьттур ду хьуна, сийра йийцайой вайна дуьйна, и вайх даьлла долу хӀума дац, зуда яьлча вайна хаьа дуьйна, шен еза а еш, кӀант зуда яьлча, эзаршка. Цунах эладита дан гӀерта? Эзаршка хуьлуш случай ю дуьйна, цунах дуьйна, цхьа политический де, цхьа провокация гӀерташ, иза вай паччахьца и хьарчо гӀерташ, и паччахь юкъавозо гӀерташ, хӀумаш леладо-кх вай дуьйна. А вай я дуьйна, мы должны быть вот продуктами дуьйна. Вай вайна тӀехь хӀумаш леладе, вай хьекъал кхача деза, оцу юккъе ца даха дуьйна. Оцу юккъе дуьйна, вай ца озадайта дуьйна. Цундела къоман, нохчийн къоман дуьйна. Республикан бахархошна дуьйна, дайца. Оцу Закан-Юртахь хилла случай, хаза масал а эцна, и хир йоцуш, кхин вай республикехь хир доцуш дуьйна, дайца. Оцу тӀе дахка, оцунна хӀара передача дуьйна, дайца, пайдехь хир ю аьлла хета суна. Ийман доцучуьнгара беркат дацар долу, Делан оцу Рамзанига, массаьрга тхайна къинтӀера довлар доьху. Тхо йоӀарш ду. Дала тӀаьхье беркате йойла кхуьнан. Вайн массарна а дика хан хууш, вай паччахьо а цунах дерг довза а довзийтина, тӀаккха вай хӀинца арахьарчу зӀенийн, къоман политикийн, зорбанан а министр волчу Умаров Джамбулата а цунах дерг ма-дарра кӀорггера дуьйцуш ду информацин гӀирсашкахь, вайна хууш, вайна хаа дезаш ду, вайн махке, Россига, вайца мостагӀий ца аьлла вай, делахь а вайца цхьа нийса боцуш болчу наха, вайга цхьа цабезам болчу наха, вайга хьакховдийна дӀабоьдуш информационный тӀом бу. ХӀинца вай тахана дийцаре деш долу хаттар оцу информационный тӀеман цхьа агӀо ю-кх, иштта цхьа страница ю. ТӀаккха нагахь санна вай и цуьнан бух, цуьнан орам хада а бен дӀа ца даьккхичи, и агӀо язъян кийча а бу уьш. Вай махка хӀинца, Мухьаммад нийса элира, Беслана а элира, цабезамаш хуьлу, зависть хуьлу, дера хуьлу. ХӀинца тахана веана со Ӏуьйранна вай цхьаьна кхетта Дагестанера хьа. Дагестане нохчийчун доза къаьсташ йолу метте ваьлла, иштта дӀай-схьай хьажахь. Оцу некъе хьаьжчи, некъа йистехь йолу цӀанонга хьаьжчи гуш ду хьуна. Дехьа Ингушетия ваьлла, дехьа Ставропольский край ваьлла. ТӀаккха и санна долу хӀуманаш ца дезаш болу нах а хуьлу, вайна тӀе зулам кхийдо гӀерташ болу нах а хуьлу, делахь а вай зулам лоьхуш дац, вай зуламаш дуккха а гина нах ду. Вай паччахьо олуш ма-хиллара, вайна цхьана стеган дахар а йоккха хазна ю. И цхьа стаг а вала ца леш, вочу новкъа ца волуш, харцахь новкъа ца волуш, зуламечу новкъа ца волуш, чохь сацо волу агӀо лаха гӀерташ вовшахкхетта ду-кх вай тахана. Дала цу тӀехь массарна хьуьнар лойла, аьтту лойла, шуна къамелехь дакъалацарна Дела реза хуьлда. ДоттагӀий, вай программина леррина хан чекхъяла герга ю шуна, хьовсарна, ладогӀарна Дела реза хуьлда, Ӏадика йойла шу, марша Ӏойла.